Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсны иҟоу ахцәацәа дырҭааит. Иара еиликаауан урҭ рҭагылазаашьа. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит Жәлар Реизарахь алхрақәа еиҿкааны рымҩаԥгара ишазыхиоу. Аҟәатәи ажәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхырҭатә ҭыԥ аҭыӡҭыԥ ԥсахуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсны иҟоу ахҵәацәа дырҭааит. Ахада дазҿлымҳан урҭ рҭагылазаашьа. Иахьазы асасааирҭа аиҭараҿы аамҭала инхоит 118-ҩык ахҵәацәа. Арҭ амшқәа рзы ҩ-гәыԥк ахҵәацәа Аԥсныҟа иаахьеит. Аслан Бжьаниа ицын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, атәыла ахада иусбарҭа напхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Донбассынтәи иааны иҟоу ахҵәацәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭаразы атәыла ахада дахьырҭааз гәахәара дула ирыдыркылеит. Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан урҭ рҭагылазаашьа, ацхыраара ахьырҭаху акрыҟазар ҳәа дразҵааит. Аԥсны шәыҟазаара ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылоит, илахьеиқәҵагоуп арахь шәаара еицырдыруа ахҭысқәа иахьрыдҳәалахаз, иҳәеит атәыла ахада. Ахҵәацәа ракәзар, ҭабуп ахырҳәааит ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Мы очень рады тому, что мы вместе, хотя обстоятельства, которые вынудили, они носят, конечно же, характер тяжёлый, тем не менее вы всегда можете рассчитывать на нашу поддержку. Спасибо. Просил бы вас не стесняться. Мы очень хотим, чтобы дети запомнили надолго их нахождение здесь, а потом часто к нам приезжали. Нам всё нравится, всё хорошо. Мы даже не думали, что может быть такой тёплый приём с вашей стороны, поэтому очень рады, что мы здесь. Анаҩс атәыла ахада даҭаан ибеит акрыфарҭа. Уахь уҩналаанӡа алагарҭатә классқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рзы иеиҿкаауа аурокқәа ахьымҩаԥысуа днеит. Ахәыҷқәа дрыҿцәажәеит. Атәыла ахада иҳәеит, аԥсуа бызшәа аҵаразы гәаҳәара змоу аӡәыр дыҟазар, аурокқәа рзеиҿыркаарц. Как дела, ребята? Как самочувствие? Как настроение? Хорошо. Молодцы, молодцы. Вам нравится здесь? Да. Очень. Акрыфарҭаҿы акәзар, афатә шьақәыргылоуп асасцәа ргәы ишақәшәо. Атәыла ахада иҳәеит, аԥсуа чысхқәа ргьама рбарц рҭаххозар, иаларгаларц шрылшо. Пюре картофельное, это суп-пюре. Ну, то есть по назначению вроде детей. То есть потихонечку можете приобщать к абхазской кухне тоже старшую возрастную группу. Хорошо. Ну, если не захотят, конечно. Ҳара ибзианы иаадыруеит аибашьра закәу, уи иацу ахьаақәа. Иаҭахны иҟалозар, иҳамоуп алшара ҩаԥхьа ахҵәацәа рыдкыларазы, иҳәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Дара ишырҳәаз ала, нас ҳаргьы ишаҳбо, абри аус еиҿызкааз гәык-ԥсыкала иазнеит. Ари атурист еиԥш акәӡам ишизнеиз, ара рыцҳара ду ыҟоуп, ахәыҷқәа ахәыҷқәа реиԥш, рхатәқәа реиԥш ирыдыркылеит. Уи ианыԥшуеит, излаабо ала, убыс иагьаҟалоит, иаҭаххар иҵегь ҳадаҳкыло. Избан акәзар, ҳара ҳмилаҭ уи изы аҭагылазаашьа ианақәшәа, ирацәаӡан ауаа иҳадгылаз, иҳацхрааз. Урыстәыла, Нхыҵ Кавказ, егьырҭ амилаҭқәа. Абарҭ ахәыҷқәа абра иҟанаҵы акгьы рыгхаӡом. Ауаҩы иҭаху агәыбылра, ауаҩы иҭаху азнеира, арҵаҩцәа рџьабаа, ааӡаҩцәа рџьабаа, ауаа рыбзиабара, убри зегьы иҭаҳәҳәаны иҳамазаауеит, иагҳархаӡом. Иҳәатәуп иара убасгьы ахәыҷқәа арҵаратә процесс аанымгыларазы ашколқәа рахь ишдәықәҵаз. Иахьазы афбатәи абжьаратә школ ахь иныҟәоит 13-ҩык аҵаҩцәа, урҭ уахь ргара-раагара еиқәыршәоуп. Иааидкылан 30-ҩык ахәыҷқәа еихшоуп ахәыҷбаҳчақәеи абжьаратә ҵараиурҭақәеи рахь. Афбатәи ашкол аҿгьы ирыдыркылеит, ԥыҭҩык уахьгьы иныҟәоит, арахьгьы иныҟәоит, нас уахь ацара зҭахым арахь иааны араҵәҟьа аҵара ддырҵоит. Абаҳчақәа рҿгьы аицәажәарақәа ыҟоуп, изҭаху апроблема ҳәа акгьы ааӡам рҳәеит, ианыҟәалар азин рымоуп. Иҳалшо ала абас ҳаҿуп зегьы, есыҽны ара ақалақь ахадара ҳааиуеит, ҳрыдҵаалоит ирыгу-ирыбзоу. Иара убасгьы араҟа ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп ахәмаррҭатә ҭыԥқәа. Урҭ раамҭа ахгаразы алшарақәа зегьы рзаԥҵоуп. Ауааԥсыра ракәзар, ишрылшо ала ирыцхраауеит. Амаҭәа, аҩыҭәа, ахәмаргақәа рзынарышьҭуеит. Убри иаан угәы зырԥшаауа асалам шәҟәқәагьы рзырҩуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьарҭа ҩны Аиҭар даҭааит иара убас ҳтәыла акурорти атуризми рминистр Ҭемураз Хышба. Хаҭала ахҵәацәа дрыҿцәажәеит, ирыгу, ирыбзоу еиликааит. Иагьазгәеиҭеит Аԥсны атуризм аминистрра ирылшо зегьы шыҟарҵо ахҵәацәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Уи инаҷыдангьы аԥхьара ҟаиҵеит атуристтә еилазаарахь ахҵәацәа адгылара рырҭарц, иаҭаххар рыдкылара азҵаара иацәхьамҵырц. Иазгәаҭатәуп Аԥсны атуризм аминистрра Аиҭар иҟоу ахҵәацәа рзы ааигәа аекскурсиа шеиҿнакааз. Ԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аусқәа еиҿыркаауеит. Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистр Хьышба Ҭемураз Владимир-иԥа идҵала автобусқәа аекскурсиақәа мҩаԥгагараҿы абарҭ иаҳархәо иреиӷьу иҳамаз автобусқәа ҩба дәықәҳҵоит уахь ареспубликақәа рышҟа. Шыжәдыруа еиԥш, уантәи ааган 100-к рҟынӡа инаӡо иахьа ахҵәацәа. Иалкааны исҳәар сҭахуп, абри аԥсшьацәа рныҟәгарақәа рҿы атрансфер ҳәа иашьҭоуп, убра гәыԥ еидкыланы иҟоуп, Альфард клуб Абхазиа ҳәа захьӡу. Избан акәзар, сара еиҳа издыруоуп, лымкаала иааины убри аҩыза ҳарҳәеит. Абарҭ ҽнак алхны амш анбзиоу, иахьа Аԥсынра аԥшӡарақәа дҳарбар ҳҭахуп, еиҭазҳәо Аԥсны ҭоурых ҵауланы ирзеиҭазҳәо ауаа адгыланы, абри аҩыза иахьа ҳамчуп, иҟаҳҵар ҳҭахуп, шаҟа машьына аҭаху, уи ҳара ҳусоуп, шьыбжьон убри аҽны инаганы рыфарагьы ҳара ҳхашҟа, рыкрыфарагьы ҳхашҟа иаҳгоит рҳәеит, уи адагьы иҵегь аԥара еидкыланы убырҭ ацхыраара рзаҳауеит ҳәа абри сара даара сгәаҵаҟынӡа убас сгәы иаахәеит, абри аҩыза иахьа рхатә гәаԥхарала ус иҟазҵо иҵегьы ирацәаҩуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра ахантәаҩы Михаил Мишустин иира мшы идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит Урыстәылатәи Афедерациа аекономика арҿиареи атәылауаа рҭагылазаашьа аиӷьтәреи рзы Михаил Владимир-иԥа имҩаԥиго аусуреи уи иаанашьҭуа алҵшәақәеи ртәы. Сара агәра згоит Аԥсны Урыстәылатәи аимадара аилибакаареи ирымоу аҩаӡара аԥхьаҟагьы иаҳзыфидоу аусеицура шалнаршо. Ҳаҭыр зқәу Михаил Владимир-иԥа, абри аныҳәамш азы ишәзеиӷьасшьоит ишәзықәгылоу ахықәкқәа рҟны ақәҿиарақәа, агәабзиара, ахирра ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Михаил Мишустин имшира идиныҳәалеит. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәараҿы илагала ахә ҳаракны ишыршьуа азгәеиҭеит. Агәра ҳгоит аԥхьаҟагьы ҳаизыҟазаашьақәа ишрыцҵахо ҩ-ҳәынҭқарратә ринтересқәа инарықәыршәаны. Ҳара ҳганахьала ҳазыхиоуп аԥхьаҟагьы аусеицура арӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп Александр Анқәаб иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Ҳтәыла ауаажәларратә палата адгылеит Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа рызхаҵаразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аӡбамҭа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа Урыстәыла аҭынч уааԥсыра рыхьчаразы иҟанаҵо аморалтә политикатә адгылара иақәшаҳаҭуп. Ҳаамҭазы Аԥсны иҟоу Донецки Лугански рҟынтәи ахҵәацәа ирзыҟарҵо ацхыраара рхы аладырхәуеит ауаажәларратә палата алахәылацәагьы. Хәажәкыра 4, 21 сааҭ рзы Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит 12-тәи Гагратәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә жәлар реизарахь акандидатцәа Ахра Абыџьба, Дауҭ Агрба, Самсон Демирчиԥа. Анаҩс аефир аҿы иҟалоит 19-тәи Гәдоуҭатәи аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә акандидатцәа Асҭамыр Аахба, Алхас Ҳагба рықәгыларақәа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Шәара азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хадеи арбара хымԥадатәиуп. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа алхрақәа рымҩаԥгара аҽнынӡа иаанхоит 10 мш. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит урҭ рымҩаԥгара ишазыхиоу. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны, Жәлар Реизара апарламент ашҟа адепутатцәа алырхуеит хәышықәса ҿҳәарас иаҭаны. Анаҩс дара роуп аҳәынҭқарразы хра злоу азакәанқәа аус рыдызуло, издызкыло. Уажәы имҩаԥгахо алхрақәа рҟны зхы ԥызшәарц згәы иҭазгаз рхыԥхьаӡарагь маҷӡамызт. Ишыжәдыруа еиԥш, аџьарныҳәа 21 инаркны жәабран 10-нӡа алхыҩцәа ргәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи рсиа инақәыршәаны 133-ҩык Жәлар Реизара адепутатрахь иқәдыргылеит. Урҭ рахьынтә алхратә комиссиа ахада жәабран 10 инаркны хәажәкыра 2-нӡа ашәҟәы иҭаргалеит 123-ҩык Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа. Иҳәатәуп адепутатрахь апартиақәеи аиҿкаарақәеи аԥшьгаратә гәыԥқәеи зкандидатурақәа наргаз рахьтә анаҩс мап ацәызкызгьы шыҟоу. Быжьҩык иқәгылаз рҟынтә алхратә комиссиа ашәҟәы аларымҵаӡеит. Аӡәы ирзаҳал ирхынҳәит, Ашуба ҭагалан ашәҟәы аҩбатәи аокруг аҿы, Габниа 20-тәи аокруг аҿы, Қчач 11-тәи, Касиан 14-тәи, Хәырхәмал 17-тәи, Смыр 19-тәи, Мироненко аабатәи аокругқәа рҿы рхы ықәдмыргылаӡеит. Чедиа 16-тәи аокруг аҿы иара ирзаҳал ирхынҳәит. Жәлар Реизара ашҟа адепутатрахь акандидатцәа 10-ҩык ыҟоуп Аҟәатәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа руак аҿы. Зегьы иреиҳау аокруг ҳәа иԥхьаӡоу иахьа 10-ҩык ықәгылоуп, уи абыжьбатәи библиотека ҳәа иахьашьҭоу Аҟәа ақалақь аҿы зегьы иреиҳауп. Дмитри Маршьан убасгьы иҳәеит агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз абжьгарақәа ишрықәныҟәо абжьыҭара амҩаԥгара аҽны. Агәабзиаратә хьчара аминистрра иабжьнагаз ашәҟәала ҳара арекомендациа ҳасаб ала иҳадаҳкылеит хәажәкыра 12 рзы ишымҩаԥаҳго амероприатиақәа. Асабрадақәа азгәаҳҭароуп, анапҭарԥақәа, асанитаизер захьӡу антисептикқәа, убырҭ зегьы 152 гәыԥқәа ахьҳамоу, убырҭ ргәыԥқәа рҿы зегьы иахәҭоу ҟаҳҵоит убри аганахьала. 10 мш аанхеит алхрақәа рҟынӡа, убри еиҭах иаҵшьны исҳәар сҭахуп, пату еиқәҵаны, азакәан еиламгакәа имҩаԥыргарц абри алхрақәа. Ҳара ҳганахьала ҳазыхиоуп, џьара ацхыраарак ҳалшозар, иҟаҳҵоит, ҽынлагьы уахынлагьы абра ҳаҟоуп, џьара азҵаарақәак роур, ҳара ҳахиоуп рҭакқәа ҟаҳҵарц. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы акандидатцәеи алхыҩцәеи рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аӡыргаратә усқәа анымҩаԥырго Аԥсны азакәан иқәныҟәаларц азы. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ажәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхырҭатә ҭыԥ аҭыӡҭыԥ ԥсахуп. Уи ииагоуп Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хыбрахь Арӡынба имҩаду ахь. Уаанӡа атәылауаа рыбжьы рҭиуан Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы. Аԥшьбатәи округ ҳәа иҟаз абжа аучастокқәа, алхратә ҭыԥқәа ажәбатәи округ аҿы иҟоуп уажәы. Аԥшьбатәи аучасток, аԥшьбатәи округ, ахәыҷтәи поликлиникаҿы иҟаз анкьа, иахьа адворец спорта ҳәа изышьҭоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху амҩаду Арӡынба номер 3 ҿы имҩаԥгахоит. Иуҳәозар, абри аспорткомплекс аҿы. Уаха 21 сааҭ рзы Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит 15-тәи Оҭҳаратәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә Жәлар реизарахь акандидатцәа: Алмасхан Барцыц, Бадри Ԥлиа, Валери Сыҷанаа, Иван Ҭарба. Анаҩс аефир аҿы иҟалоит 34-тәи Ԥшьаптәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә акандидатцәа: Ашот Минасиани, Ашот Аксузиани, Хачик Такмазиани рықәгыларақәа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектрон ԥошьҭахь. Даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит, шәара азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хадеи арбара шхымԥадатәиу. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа. Уахынла 2-7, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.